Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo, ken ipagayam at Jerma, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ag best friend kami kini Jessica, nupay inauna nga miti siyak. Ag kaaruba kami ngamin, isu akasla kamila agkabsat. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Gemma. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaluto ka, Gemma. Mabisin kami kadatatang kenanang. Dandanin manong, itugtugaw yu payla ang di tatapagin inanaan nyo. Anya nga ito'y nakamalukong. Ipadigok madamdamakin ni best friend ko. Agtrangkaso ka nung amin. Ni Jessica. Agsakit? Isumat lagaya, majak makit kita, no kasta rumwarak. Wan manong, kaasi nga rod. Manon nga aldaw anak kaigda. Kating kabisitaan Wan, inton malpasak nga aginaw. Ni, saan mat ang nakalaktiri daw? Umunagaklatan. Jessica, ni Gemma da ito'y. Ayun mo. Adak, dito'y silid. Umay ka dito'y. Oh, kumusta ka? Kastoy. Nakapsutak pa'y laang. Iso nga inyalaan ka iti si Daam. Kaya't mo nga tasubuan ka? Saanan? Si Kamat. Alang, mabit lang ang ti saganak ti kanam. Sa dino ti kayat mo apanganan. Ijay laangan kusina. Tapno makapagistoryata. Sige, alalayan ka. Tapno makapangan ka iji kusina. Awan ka duam dito balayo? Kasla di mo matamo ti mapaspasamak dito'y balay mi. Manipod pimusay day dinanang. Sige, mapantan ijay kusina. Asta, mangan ka. Tapno pumiksa ka. Itaak lang ang nakapangan. Kasano, awan mo't dagiti kabalahi ko nga agluto. Ni manong ko, ijay sugalan ti paggigyanan na. Numauma, mapaniti ayan dagiti babarkada na. Ni matatang, kanayon anabartak nga agawid. Imbagkan ka, tanagsisingpat dagiti kakabsat mo. Kan awan bisyo ni tatang yo. Wan nga rod. Kan, imbagkit di ata siyak ti burida. Iso asop-sop purtaran daklat ha. Inton pumigsaak. Sumra kak iti trabaho ijay ili. Nasaya at nukas na. Kat, adda pagserkam ijay. Adda kano ti kabarbaro nga impatakder da amol ijay. Ado kano a sales lady ti kasapulan da. Sige, tao may kanto bisitaan ijay. Agyaman ak nukas ta. Jessica! Ni tatang, nabartak man na si Mangpat. Ada ka magkayam dito eh. Hindi ka ba'y sumungbat? Salbag. Naimbag amalimyo, tata. Day, ano dito si Day? Mabisi na ka. Kwa tatang, inter ni Gemma dayta, para kanya. Adulamin. Idasaranak ta mabisi na. Nakapsutak pa lang agunggunay, tatang. Nay, idasaranak ko no saan. Nay. Oo, Nagsudot ka taon. Tulungan kan, Jessica. Ang mga numatwang ka. Wayam! Pampambarla na ita. Sa do, ita kaya mau. Maturog lang tiyar aramidin na dito'y balay. Kumusta nga itigayam mo, ading ko?
Maasyanak ko naman. Agsaksakit lang arudan. Ibaon pa ilaang ni tatang na amang isagana iti kanan na. Ay, nakita nga ron alimabas dito'y balay. Ay, permiti bartak na. Agungat no saan apagserbyan ni Jessica. Ay, iso siguro api mo sa iti inada Gapo iti konsumisyon. Wan nga rod manong. Day tamot ti bagbaga ni Jessica. Angam sa nabali. Panawan to ni Jessica di mamartek nga amana. Tamapan ka no agtrabaho ijay ili. Nasaysaya at pay, no kasta ti aramiden na. Bayam, inton makasweldo gumatang ak adagos iti cellphone ko. Taawagan ka adagos. Ay katuan Iso nga alaag deta cellphone number mo, friend. Tamakigtot kan tulangan, no adda ka barbaroan number nga umawag kan ka. Ay sige, kit ibagam sa dino ti pagtrab-trabahwam tao may kabisitaan. Wen, di ka madanagan. Syakto ti mangpakankan ka. Friend, adan sumungad ajib. Sige, para akon. O sige, agan-anad ka Basta awagan ng adagos. Nasayaat man tama pa nagtrabaho ni Jessica Jilly. Ado nga min tagbirbirok iti trabahador ijay. Wan, napigsa ti pakinakam na. Katuwi na. Siyak tupay. Nagbiitak laan nakabirok iti trabaho. Nang rugi a driver iti truck. Dagita gitultulod iti simento. Halo blocks kendarat. Oh, makita mo ita. Driver na ko ni Mayor. Wan nga rod. Private driver ko naman. No sa dino ti papanan ti Mayor. Ijay tayan ko. Iso nga amok amin nga aramiden na. Ken papanan na. Ni, anya ti kayat asawan day nga isang mo. Uy. Mahilig iti chicks ni Mayor. Anong sekreta na ito ya? Di mo ipagbagay ti sa balay. Sika talaga. Agar aramid kan samot iti istorya. Pudno. Kano na duma-duma ti chicks na. Saan ka tumultulad kan kwa na Pangala ko may ti kwarta kagastusag ngay. Urno nga klangan na pagkasarta Oh, anya ngay. Nakasagana kan nga agbalin nga asawa. Mangantakit din. Nagado da ito in-order mo. May busta nga ta amin dagito Umay ka umunag tapay di tabalay. Saan na? Tagsubliak adagos ejayan ni Mayor. Ada papanan mi a meeting inton bigat. Oh, ni manong ko. Naimbaga malam mo. Bayaw ko namlatan. Anya ka lagid din na ya. Wala bayaw. Ket, kaano nga iti kasar? Ni manong tila damdamagan na. Umay kanto dito'y balay no saan ka busy. Taaginom ta. Wala bayaw. Ay, itangay. Saan ka mabalin? Saan bayaw? Itulot ko lang ni Jema. Ada ngamin papanan mi ka ni Mayor. Iso nga inton maminsan ton. Sige. Basta, padpadaanan ka bayaw. Isaganak tipulutan ta. Naimbag nga oras mo balasang ka. Dala damagag. Ay, anya day tatata. Ay, umunag kayo pa Pimanaw mo ni Jessica gayem mo. Manungal dawan na sana nagaw-awed. Italanad law kung awanan dagiti gargarot na. Ay, amom, no napanan na. Kwatata, kunanamot ama pa nagtrabaho ijay ili. Ngamjak ka mo no sa dino ijay. Right? Ay, una yan, tapinanawan na kamlata ka ni Manong nan. Kwatata. Ay, may pula dinamag kan ka ni Jessica, wan. Iso ama pa na kaon. Sige. Sige, tata. Italaan nakitak asaan anabartek ni tatang ni Jessica. Ay, nagbalbaliw siguron. Gaputapim manaw ni Jessica. Busy-busy ak manan mahal. Sana kakanayon ang makawid dito lugar tayo.
Busy ngamin ni Mayor, taado ti papapanan na. Wan, maawatan ka. Sa nabalay ta agurnungak iti pagkasarta. Amok day ta, mahal. Basta ka na mo laglagi pa yan, ngayayatan ka. Urag babae ni Mayor. Sa anak akaskan ko na. O sige, mangan kayo latata ni agriring ti cellphone ko. Apay abay-bay am adisturbon na kaday ta cellphone mo. Amangan no importante, Manong. Aha. Ah. Hello? Hello, girl! Sino da ito'y? Ni Jessica! Nagbiit ka mo na nakalipat. Ay na, friend. Pasensya kan. Saan ka na ibusesan? Ay na, nakaragragsak mo't ngamin ti boses mo dito yung cellphone. Ngamin, talaga naragsakak. Ay, na-miss ka talaga, friend. Manumatabulan asaan ta nagkit-kita Wan nga rod, friend. Sa dino aya di ti pagtrab-trabahwam, tao may kapasyaran. Siya, kung ti umay magpasyarkan ka. Agawid ka dito'y lugar tayo? Wala. Anya ti kayat mo apasarabukan ka. Uray anya latan, O sige, umawag at tumanan kan ka, ha? Bye! Miss you! Miss you, friend. Urayin ka, ha? Nagkapuak ti tabalay da Jessica. Tapay, Manong. Agsaksakan gayam ti amada. Baybayan mert di manong na. Isumit lagayam asaanan arumrumor di tabalayda. Panagkunak. Masapol ang maipan iti ospital. Di makal ti tiyan na. Ha? Ay, huston to no umay ni Jessica. Kaano nga umay? Ibagam nga umay adagos. Taamangan, no saan na maabutan as ibibiyag ti amana, no pabayagan na. Awanan ni tatang ko, Gemma. Pinanawan na kami ka ni Manong ko. Wan nga rod, friend. Mano lang ang aldaw na dito ospital. Sigurado adakil ti bilyo dito Ngamin, private hospital. Saan matkit di a problema dahita, Gemma? Adda kwartam? Sa bagay, nagbaliwan ti langam, friend. Saan kan akas la idi? Nakapudpudaw kan. Nagaatid dugpay yung dagiti kukum. Kan, aguray ka. Nagparito ka? Nagpa-enhance laang. Nangina dayta, saan ka di? Kwa? Aywan gaya. Anya ngay ti trabahom ijay ili. Kasla kayat kumati sumrak ijay. Saanan? Dito'y kan. Taimbagla a para luto dananang kantatang mo. Kandagiti kakabsat mo. Mabit lang, ha? Tamapan ko bayadan ti hospital bill mi. Urayan nak dito'y. Sige, friend. Sabali at talaga ni Jessica ita. Pangalalaan na nga ta itinagado a kwarta na. Gemma, amang ano dahito yung timaudi apa nagkita ta? Ha? Taapay. Kaya't ko ti umadayo. Umadayo. Adda ka di ilimlim mangam? Ko? No umadayo ka, awagan naktulat na agtali na itan tulat na nga agayam. Uwan mat good luck iti kasaryo ka ni Ted. Ha? Amom nga kasar kamin? Jakmat na dakdakamat kan ka. Imbaga kanyak ni Ted. Nagkita kayo kin ni Ted? Sika talaga. Nagadua sa lunsod mo. Ni, adda ko siya si Mardang dita. Oh no. Apay ati makder ka, friend. Saan ka nga umatayo? Si ka babae. Nagaagaw! Ha? Garanggandyang ka! Di naktong
Nagbusko tiro pahamawanan ka iti bain! Garanggan dyan! Jessica! Umayan! Umadayutan dito eh! Nagsakit ti pingping ko asinipat na dya abakat. Ibagam man kanyak tipod no, friend. Asino day jay abakat. Kan apay at tinungpa na ka. Pumanawak laangan dito eh. Pudno ka di tibagbaga na nga aga-agaw ka. Anya tinagaw mo kan kwa na. Total. Dayto yan ti maudi apa nagkita ta. Ibagakkan ka ti pudno. Inagaw ko ti asawa na. Anya? Naaramid mo dayta. No jak aramidan ti kasjay. Kasano ti panagbiag ko. Asino ti manggastos iti pan naka-ospital. Kan pan nakaitabon day di tatang. Kan asino ti mang sustento kanyak. Asino ti asawa na nga inagaw mo? May sa politiko. Manon abulan ti relasyon mi. Asino a politiko? Ni Mayor. O anya, naragsakan, tanaamwamon ti amin. Magatang ko amin akayat ko, gapukan ko na. Nagkarimot ni Ted kada kami. Adi na ibagbaga iti sa bali. Iso adi na imbagbagakan ka. Nagasat ka, friend. Kompleto. Kan nasaya at ti pamilyam. Kan nadaan ka itinapudno akayan ayat. Sige. Mapanakon. No kaya't nakpaila agayam. Awagan naklata. Gam no saanan. Gapo tano para kan kakatda ka sa katao. Lipatem nga rudan. Ti panaggayam ta. Sikreto lang ti panangalalakan panangitultulod ko ni Jessica dito eh. Iso jak bagbagakan ka. Taiso mo tibilin ni Mayor. Sa dino tinangituludam kan kwa na. Takuna na asaanan nga agsublipay dito lugar tayo. Itinalumang nga lugar nga awan makakita ka dakwada. Kaasim at tigayam ko. Namuan nga minti asawa ti Mayor. Ti kinasiasino ni Jessica. Iso nga sinugod na na. Wan nga ron, tinungpa-tungpa na ni Jessica. Baybay amidan. Makamuda mo ta na. Tangtangdanan ng lang ni Mayor. Agtrab-trabaho akan kwa na. Ket awan karbengak. Amakibiyang itibiyag na. Sana na nagparparik na pay ni Jessica kanyak. Mabain kano iti inaramid na. Naplano mi metten kini Ted ti panagkalay sami. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Gemma. Gemma pagayam ko, adu dagiti panubok iti bihag adumteng. Ket dagiti daduma, mapanunot dati agaramid iti madi. Ket tigayam mo, sapay kuma, tamakaamiris. Tati inaramid na ket madi. Ket makapagbalbaliwan. At dalat ta siled ti panagbabawi iti kaunggan tayo. Tapno ilinteg tayo, dagiti nagbiddutan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Gemma. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ganiti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.